Vandaag is ja woll de beste Dag överhaupt. Vandaag is nämlich de Dag vun't Nixdoon. Also tominnst in de USA. 1972 hett de US-amerikaansche Kolumnist Harold Pullman Coffin faststellt, dat siene Landslüüd twoors Fierdaag ahn Enn hebbt, man dor mutt een ja ok permanent wat fiern, wat ehren, wat beachten un bavento ok noch arbeiden. Un dor hett he sik dacht, na, dat kann ja nu nich angahn, dat wi uns hier in een Tour afmaracht. Wi bruukt ok mal en Dag, in den wi eenfach bloots nix doot. Un dorüm hett he den Dag vun't Nixdoon in't Leven ropen. An'n 16. Januar 1973 hebbt se em to'n eersten Mal hatt. Tja, man bloots, nu hebbt se dor düssen offiziellen Gedenkdag, man de mehrsten Chefs hollt sik dor nich an. Bloots 33,3 % von de US-amerikaanschen Arbeitnehmers hebbt an düssen Dag ok wiss un wohrhaftig free. Un ik meen, dat kann ja woll nu ok nich angahn. Dor mutt een sik ok mal mit düsse Lüüd en beten solidariseren. Un dorüm do ik vandaag nix. Absolut nix. Gor nix.